Kisahnya orang pemurah tuh. Bahkan orang pemurah itu sampai ujung-ujungnya inya mati husnul khatimah. Insya Allah, bila pian lagi hidup pemurah, pambarian, katuju babari, katuju basodakoh, katuju bahadiah, katuju bawakaf, insya Allah mati husnul khatimah. Ada diceritakan dalam kitab Usfuriyah. Dalam kitab Usfuriyah diceritakan ada seorang majusi namanya Bahram. Jadi masyhurnya Bahram Al-Majusi karena agamanya Majusi. Si Bahram ini hidup sejaman dengan Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Ceritanya, waktu Imam Abdullah bin Mubarak beribadat di Masjidil Haram, tiba-tiba sidin mata mangantuk, lalu taguring di Hijir Ismail. Taguring di sisi Baitullah. Di dalam guring, Abdullah bin Mubarak bamimpi didatangi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahih adalah, "Man ra'ani fil manam," kata Nabi, "faqad ra'ani, fa inna syaitana la yatamatsalu bi." Siapa nang malihat aku di dalam guring, berarti bujuran melihat aku, karena syaitan kada kawa menyerupai aku. Dalam guring, Abdullah bin Mubarak berdapat dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mengatakan, "Wahai Abdullah bin Mubarak, sampaikan salamku kepada Bahram Al-Majusi dan katakan kepada dia bahwa dia sudah disediakan istana di dalam surga." Takajut Abdullah bin Mubarak, takipik, bangun langsung. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ini mimpi dari syaitan apa dari Nabi? Mimpi dari syaitan apa dari Nabi? Kalau dipadahkan dari syaitan, kada mungkin, karena ini Rasulullah nang datang. Dipadahkan dari Nabi, masa Nabi memadahkan orang kafir masuk surga? Kada mungkin. Bahram Al-Majusi itu orang menyembah api. Dipadahkan Nabi masuk surga. Ah, kada mungkin nih. Sakalinya sidin baudu, sembahyang, taguring pulang. Sama pulang mimpinya. Kalau kada salah sampai tiga kali tamimpi dengan mimpi nang sama. Maka bangun daripada mimpi nang ketiga, Abdullah bin Mubarak berjalan mencari kampung di mana Bahram Al-Majusi badiam. Set, berjalan, betetakunan lawan urang. Malu bertanya sesat di jalan pian. Betakun ja, jar urang tuha bahari jalan tu di hujung muntung. Mun awak sasat, itu ngarannya hungang. Napa maka sasat? Jar urang jalan di hujung muntung, betakun pang. Mun handak ka Desa Subur, handak ka Lumbang sini betakun, ka mana mambiluk, kan kaitu. Jangan kada batakun, mangunyur batarus sampai ka Jaruk. Itu hungang ngarannya. Urang batakun. Ada ulun tadi kada salang batakun pang, buhan prajurit ada yang jaga kan. Jadi kada salang batakun, jaka prajurit kada ada yang jaga, bisa batarus ka Jaruk situ nunggu. Mana suah masuk ke sini, ada suah. Ulun suah masuk ke Taratau situ. Suah nang umpat bakunyung batajun di Taratau situ. Napa? Arung jeram. Nah, umpat arung jeram bahari. Rame kami nang sampai HP guguran ka banyu malam. HP ja gak tahan di banyu, jaka nang kaya urang wahini nyaman. Nah, HP nang bahari rusak kai. Kana batu udahnya tahangkup dangkung ni nah. Pengalaman di Taratau tuh. Taga katuju ha. Rame banyunya dingin. Banyu panas rame lagi tuh. Ya Allah. Betakun, betakun bila kada tahu tuh betakun. Jadi jar pepatah, malu bertanya sesat di jalan. Banyak betakun bungulnya ketahuan. Talu banyak betakun bungul ketahuan pulang. Mun malu bertanya tuh sesat di jalan tuh wajar aja lah sesekali betakun. Talalu rancak itu bungul ketahuan ngarannya. Betakun sidin, "Di mana rumah Bahram Al-Majusi?" Oh, jar urang paling nyaman mencari. Bila pian tadapat rumah paling mewah, paling sugih di banua, itulah rumah sidin. Rupanya ngini nang panyugihnya di kampung, panyugihnya di banua situ. Singkat cerita, tadapat, tadapat dengan rumahnya Bahram Al-Majusi. Waktu betamuan, beliau mengatakan, bekekenalan, perkenalkan diri, "Aku Abdullah bin Mubarak." "Ya," jar sidin, "ada apa ikam datang ke sini?" "Ulun cuma handak mencari tahu, apa kira-kira rahasia amalan nang pian amalakan sampai Nabi Muhammad menjamin pian masuk surga? Padahal pian ni orang Majusi, blak-blakan aja. Pian ni kada menyembah Allah, kenapa pian maka dijamin Nabi masuk surga? Pasti ini ada amalan nang luar biasa haratnya. Oh, jar Bahram Al-Majusi, ada ai aku bisi amalan. Satu, aku pernah manukarkan alat musik. Bahasanya di kitab tu ulun gin ngalih nyambat. Bisa jua nyambat, baik kada disambat ha. Alat musik itu ditukarakan sidin gasan buhan Majusi aruhan. Bahasa kita kan model pesta, pesta besar-besaran kaytu. Pestanya jelas yang membuat mereka lalai. Jadi sidin ni manukarkan alat musiknya. Astagfirullah, jar Bahram Al-Majusi. Ini bukan kebaikan. Ini malah membuat Allah Ta'ala murka dengan sampian. Cari lagi, adakah amalan nang menurut agama kami pian ini pantas dijamin masuk surga? Ada, jar Bahram Al-Majusi. Aku bisi anak, jar sidin, banyak. Dan anakku itu kupasangkan saikung-saikung lawan ading-adingnya, dangsanak-dangsanaknya. Jadi kakanya mangawini adingnya, adingnya ngawini kakanya. Silang-silang. Astagfirullah, jar Bahram, anu, jar Abdullah bin Mubarak, ni lain kabaikan ngini. Ngini dusa ngini ngarannya. Ada kawa ai buah kaya apa, biar tulisannya diodo es asa, dosa, tatap ai nyambat dusa. Ada kawa ai, takdir udah kaya ini ya. Dangsanak wan Upin Ipin kaya itu. Udah. Mau ke mana, jar Upin Ipin. Ya kurang lebih ja buhan Kalua. Nah, banyak aja anu urang Kalua di Malaysia tu, banyak aja. Kalau di apa, Tanah Bumbu tu buhan Kalua di Lasong ngaran kampungnya, tu spesial Kalua. Kalau di Pangkalan Bun, Sulung ngarannya, urang Kalua semuaan. Kalau di Sumatera, Tambilahan, urang Kalua. Di Malaysia napa, Ustaz, tadi ngarannya? Parit Bundat. Ha, ngarannya. Ngaran kampungnya aja Parit Bundat. Ya apa? La ilaha illallah. Buhan Kalua, buhan nang buntat-buntat gitu. Nang buntatnya kira-kira tahu pulang. An di Malaysia. Sudah pang dapat telepon dari Malaysia nih, guru jar ditunggu kehadirannya di Malaysia. Insya Allah, jar ulun, menyuruh sebulanan bulan puasa. Ulun bepikir, sebulanan, 10 hari ja, jar ulun, cukup ai. Insya Allah kena ke Malaysia, manuntii kula-kula kita kan. Sesama Malaysia kada apa-apa. Ya, orang sana mau ke mana, Ustaz? Ya, handak ke sana apa kaya rami ja kaya itu di sana kan. Insya Allah jejak Malaysia kita. Insya Allah. Kembali ke kisah tadi. Jadi dikawinakan sidin antara dangsanak-dangsanak ini dikawinakan, dipasangkan. Astagfirullah, jar Abdullah bin Mubarak. Ini bukan satu kebaikan. Dosa nang ini pian. Ayo, kada kawa nang ini, kada kawa. Ini lain amalan nang baik. Cari lagi, loko ada amalan nang baik menurut agama kami. Ada, jar Bahram. Anakku tatinggal seikung, binian. Paling bungas daripada semuanya. Kucariakan sejagat raya, saantero banua. Kada sejagat raya pang, saantero banua. Kadada lakian nang selevel dengan anakku. Kadada nang cocoknya wan anakku. Kesimpulannya, timbang-timbang anakku kada balaki, baik aku nang maambil bini. Akhirnya dikawini oleh Abdullah bin, anu, apa, Bahram Al-Majusi. Anaknya nang bibinian tu dikawininya. Aruhan pian, pesta besar-besaran. Lalu malam pertama, imbah mangawini anak nih. Ah, jar udah saikung dengan malam pertama. Malam pertama tu kada papa ai. Waktu malam pertama, si Bahram handak bahubungan lawan anaknya tadi. Ya, urang Majusi bahari pian kaitu kalakuan. Anak dikawini, kita Islam dijaga, haram mangawini pasang, apa namanya, yang menjadi mahram kita. Haram. Waktu malam pertama handak bahubungan, singkat cerita bahasa orang kampung, balurut salawar. Waktu malurut salawar, tiba-tiba ada nang mangatok lawang. Tok, tok, tok. Siapa, jar sidin ngini, ganggu urang haja. Kada kawa handak nang asik malam ini, ini mah ada nang maaur nih. Kada ai, ngaran ada nang mangatok, kaluar ai. Babaya kaluar sidin, acil-acil nang datang. Napa acilnya datang ke sini? Anu, jar si bibini ni, minta api. Oh, minta api kah pian? Bari sidin ai, ambilakan api, hidupiakan, diculuk. Bulik si bibini tadi. Ada ditutup sidin lawang, masuk ka kamar. Handak melurut salawar pulang nih. Sakali handak melurut, ada pulang. Tok, tok, tok. Iya pulang, jar Bahram ngini. Kada pacang jadi-jadi malam ini nih, maka ini judulnya. Kaluar pada lawang. Nah, si acil ni pulang datang. Napa, Acil? Minta api, nang tadi pajah. Oh, iya kah? Hidupiakan pulang. Tutup lawang, masuk ka kamar, lurut salawar. Kaya pas melurut, tok, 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 jar pulang. Uma, jar Bahram. Nya nyariknya nang ini. Akhirnya dibukai lawang, si acil tadi pulang. Nah, Cil, talu kali dah pian ni datang nah. Napa pahabaran? Minta api, nang tadi pajah. Hidupiakan pulang. Tapi dalam hati curiga. Jangan-jangan si acil ini mata-mata perampok. Curiga Bahram, karena Bahram ni orang kaya, sultan, sultan. Orang kaya. Jangan-jangan ni mata-mata perampok nih, mencari jalan, mencari celah di mana nang paling nyaman gasan maambil harta. Akhirnya Bahram hatinya baucap, iringi haja dah bibini itu. Kaluku inya napa-napa kah di markasnya. Diiringi bibini tadi. Sakalinya bibini tu sampai ke satu gubuk, dipajahinya culuk tadi. Culuk tu banyala, pajahinya. Tuf, pajahinya. Ada suara kakanakan, "Ma, sudahkah pian dapat makanan, Ma? Kami lapar bangat, Ma ai." Jar umanya, kita kada bulih nak ai minta makanan urang kafir. Islam melarang kita minta-minta dengan orang kafir. Tapi kalau inya membarii, maraha. Loh, babida hukumnya, mau sama. Ini meminta, kita meminta kada boleh. Tapi kalau inya membarii, boleh aja kita nerima. Mama tadi pang datang ke sana apa? Mama kadada minta makanan. Mama datang ke sana cuma bapadah minta api. Malu kita nak ai orang Islam minta wan orang kafir. Inggih, Ma ai. Kadangaran oleh Bahram tadi. Bahramnya paham. Bulik sidin mencibis bulik. Ngerti kah mencibis kada? Mencibis tu bagagas, badadas, basungsung, baisur, balakas, bacapat. Lain balaju tadi pang bulik nah. Langsung bulik balaju maambilakan apa, anu, paribahasa kita sini kan baras, baras anjir sakarung dibawakan. Anu, imbah itu iwak karingnya tah 2 kilo dibawakan. Sayur-sayurnya lengkap lah dibawakan makanan, singkat cerita lengkap kaitu. Langsung dituti ka gubuk tadi. Cilnya, jaka bapadah mulai awal tadi pian. Jangan nang kaya kaini. Ada jar si bibini tadi kan, kami Pa ai punya prinsip Islam tidak boleh meminta kepada orang kafir. Tapi kalau pian handak memberi, kami dengan lapang dada menerimanya. Ini dari ulun ikhlas, tidak ada motif apa-apa. Ulun memberi gasan pian, gasan anak pian. Inggih, jar si bibini tadi, ulun tarima pemberian pian. Tarima kasih nang sebanyak-banyaknya. Ulun doakan mudah-mudahan pian tidak meninggal dunia, melainkan sudah mengucap dua kalimat syahadat. Bulik ai Bahram, maaminakan kada jua. Nya kada ngarti jua. Bulik si Bahram tadi. Nah, jar Abdullah bin Mubarak. Tabulik ka kisah Abdullah bin Mubarak. Ini ni nang penyebab Rasulullah ngirim salam lawan pian sampai menjamin pian dapat rumah, dapat istana dalam surga. Ini berarti pian ni gara-gara pian beisi sifat pamurah, akhirnya pian dijanjikan Nabi dapat istana di dalam surga. Itu, wahai Bahram Al-Majusi, ulun dapat khobar daripada Nabi. Mandangar kisah ngintu, ternyata hati Bahram ni lunak pian. Imbah mandangar kisah itu tadi, lunak hatinya, terus beliau mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tuntung basyahadat, langsung meninggal dunia. Bahram Al-Majusinya mati. Imbah tuntung basyahadat, mati. Kada sawat sumbahyang, kada sawat puasa, kada sawat napa-napa, langsung mati, masuk surga sudah orangnya. Kan nyamannya kaya Bahram nih. Jakanya aku kaya itu guru ai jar. Maka handak wara kaya itu. Bahram Al-Majusi imbah tuntung basyahadat, masuk surga pian. Akhirnya masuk surga. Nah, nang kita syahid, nang kita ambil dari kisah itu tadi, sifat pemurah itu menyebabkan seseorang yang memilikinya akan meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Nang kafir aja baislam karena inya pemurah. Itu tuh berkat daripada inya beisi sifat pemurah.